Mr. Magwato! Namhlanje ubanjelwa uba ikopa apha eGqeberha. Ikopa Cape Bulls bakwethu. Bombeni. Imani ngicela ukuthi sande. Yabona phakathi kwami nawe, ndiyayazi uba ikhona indoda iya kwasona sisele simnyama. Ngiyabona lehle ugqibela kwami umthetho ngakade sebenza ubufakazi ngathi ubuxoxa namayemhem. Yabona ihlobo zityana ngaligila liyangithaza. Alibonakalisi ngathi uyindoda iya kwasona sisele simnyama. Liyangithaza. Alibonakalisi ngathi uyindoda iya kwasona sisele simnyama. Yabona nina amagqwetha azakweleza ehlele lapha kona. Kodwa ngifuna unika imali ngoba ungazinika imali njalo ndiyabona ngibambela into ngaphandle. Amagama akuthethayo ebhethe kwaloyikisi kude. Udala uphula umthetho. In fact, utsibile itye likaphungela kwetini. Utsibe uphungela ubuqu. Kwaye igama lakho libandakanyeka kuyo yonke le nto yenzekayo kwezi blackouts zenzekayo apho kule Gqeberha. Captain Jabavu ufile. Ukufa kwakho kuzophela nje emoyeni ngathi umoya we-ino. Fundeni. Pho. Cela phone call yami. Hayi kanti ungayenza yonke le phone call ufuna uyenza. Kodwa kule nye madam akekho namnye umuntu uzakwazi ukukhupha. Kwaye nala 8 million rand ubifihle phaa kwelakha yakho ifumanekile. Nanzake. Kangixelele Msimelelo. Indoda efana nawe. Acele. Detective, yho. Ndifuna uyazi uba bobuphi obumenemene ubenzile ukuze ukwazi uphuncuka kwesasisele simnyameni uvalele kuso. Ngena kwani? Wori mani Msimelelo mani. Sisele umsebenzi usugqiba nephoso lapha emonti ngenxa yakho. Intoni nonyubisa ngani ndithatha? Udala ndixelela boy. Uba ungabozi udlala edakeni nihapha. Uzancola jo, ngoku jonga. Yemonti. Yoboxa emdantsana. Khayibethe sana. Umqabile. Iya, qibile nangoku. Hamba futhi. Sethile we. Hamba sana man. Sekakhophele we. Masiyetha. Saba mande monti va? Masiyetha. Saba mande man late monti man. Sabe mani Buddha. Sabe. Bet. Ya yeka. Yeka ngikhululani izisha zama. Busathini ke sisi? Detective, siyasangena notyaki. Siba imali ingathi kophula umnyango phaa kwela cala. So, ndacinga uba mhlawumbi ndingaya kuseyifu mnyanam. Ndiqhonyeze kanye kabini. Kwase ndiphuma embumbulu. Solilongo uzama ungixelela uba awunalo nofifi loba ngubani ofuna ukubona ufifi. Anat, baby. Alright? Baby. Alright? Kwenzeka ntoni apha? Mntana. Mvanje iske yaninzi into edibana nobuqhophololo yemipu apha kule nto leGqeberha. Nalena into ke ingathi kanti iyelelene kuloo nto. Ke ngoku uzama ukuthi detective mhlawumbi baye baqonda uba akho moto apha ebhrankweni. Qonda bazoqhekeza. Mamela. Yayiva yonke lento uyithethayo. Kha into endifuna uyazi uzawuyenza ntoni ukhusela abafazi bam? Ndiyakuthembisa Mr. Mxenge. Zayiphanda ide yofika esipheleleni le nto. Kodwa okwangoku ndicela nje umonde ku. Umonde? Solilo ngandikhuselenkanga mna. Ufuna abantu bazondiqwenzela. Baby, it's all right. Akho nto izokwenzeka ndilapha. Akho nto izokwenzeka, ndakuthembisa. Anathi, ndakuthembisa akho nto izokwenzeka, baby. I promise you. Ndakukhusela. I'm sorry about it. Baby. Ndakuthembisa akho nto izokwenzeka ndilapha ngoku ndijonge ndilapha ngoku. Yeah? Silibala lona. Ngibona captain le nto yobuya kwe-Cape Bulls phaa. Intenze ixhala. And ndiyarhana uba sinentombi kuba kaloku asoze sivele nje amadoketha ahambe nje kanjalo. Ngakuthola mna.